Halo teman-teman, apa kabar? Hari ini kita akan pergi memancing. Saat ini kita dalam perjalanan menuju ke tempat pemancingannya. Wah, tunggu sebentar ya. Tempatnya sebentar lagi kok teman-teman. Tunggu aja ya, sabar dulu. Kita dalam perjalanan nih. Semoga kita selamat sampai tujuan. Nah, udah sampai kan. Wah, tempat pemancingannya sudah banyak orang. Teman-teman kita udah pada turun. Wah, ada mobil polisi ke teman-teman. Ayo Pak Polisi, kamu bisa. Ya, jatuh lagi. Ya, coba forklift. Mau coba tuh. Coba mancing Pak Polisi, pinjamin pancingnya. Ayo, buruan. Pasang dulu pancingnya ya teman-teman, supaya bisa untuk memancing. Ayo coba, ayo forklift. Wah, dapat teman-teman. Waduh, jatuh lagi. Ya, ini namanya truk loader mau ikut mancing juga. Wah, dia dapat besar juga teman-teman. Yure, dapat besar akhirnya. Wah, teman kita yang satunya ikut mancing tuh. Kita pinjamin alatnya mancing ya. Waduh, malah jatuh. Udah, kita memancing lagi ya. Coba, ada ikan besar tuh. Wah, dapat lagi. Aduh, lepas. Akhirnya dapat juga teman-teman ikan warna kuning. Besar juga ikannya teman-teman. Oh, kita mau pinjamin alatnya untuk teman kita satu ini. Ayo pasang mancingnya. Saatnya memancing, masukkan alat pancingnya ke dalam air. Wah, ada ikan besar tuh warna hijau teman-teman. Hore, dapat ikan warna hijau. Waduh, gimana sih, ikannya lepas lagi kan? Coba pancing lagi. Hore, dapat lagi ikan warna hijau. Taruh langsung. Oke. Wah, daripada kelamaan kita mending cari bantuan eskavator untuk menggaruk kolamnya. Wah, dapat banyak teman-teman, ikan warna kuning, warna hijau, ada warna oranye. Wah, ada truk loader juga mau ikut masuk ke dalam kolam. Wah, ikannya besar-besar ya teman-teman. Wah, mereka dapat banyak tuh. Truk loadernya hebat juga ya teman-teman, bisa dapat ikan banyak tuh sekali saruk. Wah, ada ikan warna kuning, merah jambu, hijau, sama orange ya teman-teman. Ada ikan merah besar juga ya teman-teman. Wah, hebat juga ini. Wah, dapat lagi yang besar tuh teman-teman. Ayo, semangat. Wah, udah banyak. Wah, ada truk loader lagi teman-teman mau bantu. Ikannya tinggal dikit teman-teman. Ada warna kuning dan warna orange, tapi nggak apa-apa, ajar semua teman-teman biar ikannya habis. Wah, hebat juga ini loadernya, sekali saruk habis semua. Saatnya kita mengangkut hasil dari pemancingan tadi ya teman-teman, masukkan ke dalam truk warna hijau coklat. Kita harus mendorong semua ikannya masuk ke dalam truknya ya teman-teman. Hati-hati, jangan sampai ikannya lepas semua. Ya, kita dibantu oleh truk loader yang besar ya teman-teman.
Nah, ikannya banyak sekali ya teman-teman. Ada warna merah, ada warna hijau, ada warna kuning, orange, dan banyak lagi teman-teman. Wah, sampai keberatan untuk keluarnya. Oke, saatnya kita masuk ke dalam truk semua. Saatnya pulang. Let's go. Wah, sudah naik semua ya teman-teman. Saatnya kita pulang dan menyimpan hasil memancing tadi ke rumah. Sampai jumpa lagi ya teman-teman. Nanti lanjut ke video selanjutnya.